Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani arkanis sholati. Ini ndeqne sembarangan side baca kitab no, ulaq ite ngadu kaedah-kaedah. Ye ngumbe engko tebaris bawaqang siq tembaca ye. Ye ngumbe engko nebaris dapen siq tembaca ye. Ye ngumbe engko nebaris atas siq tembaca ye. Ye ngumbe engko bertanwin siq tembaca ne, ulaq ite ngadu ilmu aranne ilmu alat, ilmu nahu sorof serta ilmu balaghah. Alhamdulillah, jadi anak-anak jarinte, wah lumayan wah tono si mencapai ini Neli Astuti langan Anjani Barat itu sudah menghafal berapa kitab? Sudah empat kitab hafalna lotakna, deh. Jadi wah empat kitab, pertama Matan Jurumiyah, kemudian Amsilatut Tasrifiyah, kemudian ada beberapa hadis, kemudian dia juga menghafal Alfiyah Ibnu Malik, karena Alfiyah Ibnu Malik sino sulit tino ulaq ite gati suwe ngajina. Deh. Nah, ini. Yang kona ulaq ite ngajina dari sisi ilmu alat. Baik, ino sekediq sebagai pengantar, deh, ake te apresiasi pendidikan te leq Pondok Pesantren Al-Mannan. Jadi ake ini rapat tahun baru, tahun ajaran baru, wah, jari ake ndaq ndeq ulaq gelisah itu ite aning de meta sekolah. Jadi ndeq ulaq repot-repot meta sekolah, cukup leq Pondok Pesantren Al-Mannan, entah leq asrama 1, asrama 2, yang jelas leq Pondok Pesantren Al-Mannan ku te pada serah anak jarinte. Jadi insyaallah wah araq lengkap itu. Tahfiz depeta, tahfiz araq. Ini anak te leq Peni wah 10 juz ya. Nah, wah 10 juz. Nah, tahfiz araq, kemudian juga kajian kitab kuning, kemudian tilawah, kemudian bahasa Inggris. Insyaallah wah lueq lengkap oleh Pondok Pesantren Al-Mannan. Bekareng ida neke si jari jamaah Fatayat Muslimat Al-Mannan, kira-kira kangen de ke sekolah te. Nah, kareng ino deh. Kangen de ke sekolah te, bangun de kangen betono kok serah anak jarinte sekolah. Ya, ndeq tulaq jauq-jauq, ndeq tulaq repot-repot, meta sekolah si lain, ite si jari jemaah Pondok Pesantren Al-Mannan, paling tidak te pada sekolahang anak jarinte leq Pondok Pesantren Al-Mannan. Launne kuliah, bau tesugulang ya, bau ya tipaq Jawa, bau ya tipaq mbeh, juaq melente, karena ndeq neman araq pendidikan perguruan tinggi leq Pondok Pesantren Al-Mannan. Deh, ini sekediq sebagai permakluman te, karena ini mengingat tahun ajaran baru rapat wah, jadi paling tidak misi pendidikan juga harus kami sampaikan dari pengurus Pondok Pesantren Al-Mannan kepada kita semua selaku jamaah Pondok Pesantren Al-Mannan. Ake teterus kuat leq yayasan te leq Pondok Pesantren Al-Mannan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani arkanis sholati, pasal pada menyatakan rukun-rukun sembahyang. Nah, jadi ya tegin bahas ini rukun-rukun sembahyang. Apa arti rukun? Rukun sino artina ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalat wa hiya juz'un minha. Barang yang mengesahkan bagi salat dan dia merupakan bagian langan sembahyang. Jadi siq tearan aran rukun, barang si ngesahang sembahyang sino, dait ia merupakan bagian langan sembahyang. Karena ia merupakan bagian langan sembahyang, sehingga muna kurang rukun, ndeqne iniq sah sembahyang no. Sehingga ia pengesah langan sembahyang, dait bagian langan sembahyang. Arti pengesah dait bagian langan sembahyang, muna kurang rukun ndeqne sah sembahyang no, muna kurang rukun, kurang bagian langan sembahyang no, tumpang tindih jarine sembahyang no. Yang kukna tearan aran rukun, arti rukun sino mekun bahasa no, ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalat wa hiya juz'un minha. Barang sing mengesahkan bagi sahna sembahyang dan dia merupakan bagian langan sembahyang. Apa arti sembahyang? Dikatakan oleh Al-Imam Rafi'i dalam kitab Al-Muharrar, aran. Kitab Muharrar ino kitab madhab Syafi'i. Beliau mengatakan, as-salatu lughatan, makna salat pada lughat, ad-du'a'u, yaitu doa. Berarti mun ta sembahyang ita bedoluan. Kan waktu ta sembahyang sino harus ta taoq engkoq-engkoq ta bedoa leq dalam sembahyang. Leq antarana untuk ta berdoa sebenarnya lueq gati. Leq antarana si pertama engkoq ta si bedoa sino adalah waktu ta si baca ta'uz. Apa arti ta'uz? Bacaan a'udzu billahi minasyaitonir. Piran ta baca ta'uz ini? Sendeqman ta pada baca Fatihah, sowahan ta baca kabirang. Mun ta baca ta'uz sebelum ta baca kabirang, gugur atau luput kabirang no. Ndeq tulak gin baca kabirang, mun ta wah baca ta'uz. Sengaq syarat langan ta pada baca kabirang sino, mun ndeq neman araq zikir sin juluqna sino, beruqna sah siq taranin aran kabirang atau doa iftitah sino. Tapi mun araq zikir juluqna, entah zikir sino berupa bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, atau bacaan bismillahirrahmanirrahim, atau bacaan-bacaan si lain seperti subhanallah atau alhamdulillah, maka gugur kesunatan ta baca kabirang. Kan sohan ta takbiratul ihram, Allahu Akbar, langsung baca kabirang no, ndeq daulaq gin ngawalin isiq bacaan bismillah. Mun ta awalin isiq bacaan bismillah, gugur kesunatan atau luput kesunatan daripada bacaan kabirang. Mbe langan ta baca kabirang, bau ta langan ngenang kabirang walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Kanggo sampai itu. Bahkan kanggo talanjutang ya sampai terakhir. Dait kanggo tabaitna langan mbe, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa," sampai terakhir. Nah, jadi mbe-mbe langan tambaitna ino sengaq hadis si berkaitan tentang masalah kabirang atau doa tawajjuh iftitah sine, itu doa iftitah atau kabirang siq tapada kadu sine baitna langan dua hadis. Ya, hadis pertama ngenang bahwa Nabi setelah na takbiratul ihram langsung yang baca kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila, titik, entah ino. Lain hadis nino. Araq hadis lain, Nabi dikatakan, Nabi ntang katna sohanna takbiratul ihram, langan Sayyidina Ali, hadis nine, Nabi setelah takbiratul ihram langsung membaca doa tawajjuh dengan mengatakan, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa," sampai terakhir. Sehingga leq dalam kitab Al-Um aranna. Jadi kitab Al-Um sino kitab induk leq dalam madhab Syafi'i yang ditulis langsung oleh Al-Imamul A'zam, Al-Imamus Syafi'i rahimahullahu ta'ala, itu ditulis bahwa dua hadis yang mempunyai keselarasan ini digabung menjadi satu, ya angkuqna besopoq isiq tembacana kabirang no, mulai kabirang besopoq barang inni wajjah sampai terakhir. Berarti mun tabaca langan kabirang sampai terakhir, ita ngamalang dua hadis no. Mun tabaca ya sekeq langan wajjahtu wajhiya lilladzi sampai terakhir, ita ngamalang sekeq hadis. Mun tabaca kabirang walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila sampai itu, ita ngamalang sekeq, gabungna jadi sekeq isiq Imam Syafi'i, akeq tamau ngamalang dua hadis sine. Sebenarna bacaan kabirang sine ya lueq. Ya lueq, araq sampai pitu, bahkan araq empat. Araq ngenang dah, menurut hadis Abu Hurairah dikatakan bahwa Nabi setelah takbiratul ihram baca napa? "Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib," sampai terakhir. Araq dah langan Sayyidina Abdullah ibnu Umar, apa angkatna Nabi setelah takbiratul ihram bacana, "Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka." Ila lueq gati. Lagun si lengkap maknana sino, baitna lang isiq Imam Syafi'i ine kabirang si biasa tabaca. Sengaq mun ta gen ketungkulan gen baca kabirang telu-telu naine, baurung ita gen mau baca Fatihah. Urung ita mau baca Fatihah, kecuali mun ta sembahyang munfarid. Apa arti sembahyang munfarid? Sembahyang mesaq-mesaq. Ino ja mingumbe ja lueq doa si araq leq hadis, ba, kabe baca ndeq masalah, sok ndaq na minaq ita keliru leq dalem pepa-pepa si wajib, yaitu rukun. No, ine sekedin deh. Nah, ino pertama engko ta bedoa waktu enta si baca ta'uz. A'udzu billahi minasyaitonir. Piran ta baca ta'uz ine sendiq teman baca kabirang. Sengaq leq dalem Al-Qur'an sebutangna, "Fa idza qara'tumul Qur'an fasta'idz billahi minasyaitonir rajim." Apabila da pada baca Qur'an, katna Allah Ta'ala gitaq ita, berlindung tipaq Allah kadu bacaan, "A'udzu billahi minasyaitonir." Nah, pertanyaanna piran ta baca ya, apakah leq sebelum ta baca Fatihah hanya leq rakaat pertama, rakaat kedua atau sembe? Ulama mengatakan setiap rakaat sendiq teman baca Fatihah itu disunatkan untuk membaca ta'uz. Tapi di antara rakaat-rakaat engko na sunatang ita baca ta'uz ine, si paling afdol dan aula hukumnya adalah leq rakaat pertama. Leq rakaat pertama. Ingetang. Deh. Nah, bahkan disunatkan pula ita baca ta'uz ine waktu enta si sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah disunatkan untuk membaca ta'uz. Nah, terus. Arkanus sholati, rukun sembahyang sinong katna. No, sab'ata asyara, lueqna araq 17. Ke, neken tene nagin jelasang ita neke leq kitab sine si bacana si anakta Leneli langan Anjani Barat. Nagin jelasang ita tentang masalah perbedaan jumlah rukun langan sembahyang. Jadi perbedaan jumlah rukun langan sembahyang. Yang ngumbe engko ta perlu ngajina perbedaan rukun tentang masalah sembahyang sine, ake ndaq ta bingung mun araq jelasang ita bahwa sopoq kitab lon rukun no 18 sina, sopoq kitab lon rukun no 17 sina, sopoq kitab jelasang lon rukun no 15, sopoq kitab jelasang rukun no 14, sopoq kitab jelasang rukun no 13. Nah, neke ya tagin kaji ne leq bagian kitab sine, kemudian bareh ta sempulangnya, ake ndaq ta bingung, ibekan lueq rukun bahasta, mbeno ine si kenaq, mbeno si tekadu. Nah, ino ya bareh kesimpulan terakhir, ake ta mantep leq ilmun ta. Nah, wa hadhihi tariqatu, dan maksud atau jalan ulama yang mengatakan jumlah rukun itu ada 17, jumlah rukun sembahyang sino araq 17. Terus? Man ja'alat tuma'ninatu. Bagi orang yang menjadikan tuma'ninah itu, terus? Nah, fi mahalliha arba'u arkanan. Jari engko naini 17 rukun sino, karena araq ulama no minaqna jari rukun, leq empat rukun engko ta wajib tuma'ninah. Sebenarna asalna ino 13 rukun no. Asalna 13. Lagun leq sekeq pendapat ini pinaqna rukun no jari 17, karena araq empat rukun fi'li engko na wajibang ya tuma'ninah. Mbe ya, pertama tuma'ninah leq dalem ruku. Si kedua tuma'ninah leq dalem i'tidal. Si ketelu tuma'ninah leq dalem sujud. Si keempat tuma'ninah leq duduk antara dua, no. Asalna 13, tambahna tuma'ninah empat, jarina 17. Ya engko na 17. Ino engko na paranang rukun no 17 isiq sopoq ulama ine. Terus? Mustaqillatun, jadi tuma'ninah sino katna adalah rukun yang tersendiri, bukan merupakan pendamping-pendamping atau rukun yang mengikuti rukun yang lain, tapi rukun yang berdiri sendiri, yang kokna pinaqna jari 17 rukun. No, kama fi Raudhati At-Talibin at-Tuallib Al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sebagaimana dikatakan di dalam kitab Raudhah. Nah, aranna kitab Raudhatut Talibin karangan Imam Nawawi. Berarti mun araq nyebut rukun sino 17, berarti yang bait leq dalam kitab Raudhah aranna. Dalam kitab Raudhatut Talibin. Jadi sengaja tiang jelasang, nah ini akeq ndaq da bingung. Ih, kan ustaz no jaine jelasang ite 17 rukun no. Ini 18, ini 19, ini 15, ini 14, ini 13. Nah, jadi, oh, mene kaduna. Laguq bareh araq kesimpulan mbe leq antar sekian banyak jumlah rukun sembahyang sino mbe siq paling kuat. Oh, ini ya, inte ngono bareh ngambil kesimpulan akeq luas wawasan. Te ino maksud tiang deh. Terus. Wa adduha, dan jumlahnya itu. Nah, wa adduha ba'duhum, dan jumlahnya itu ada sebagian ulama mengatakan tsamaniyata asyara. No, sebagian ulama mengatakan jumlah rukun sembahyang sino tsamaniyata asyara, 18 karno, beruq 17. Nangke araq lain ulama ngenang 18, no. Bervariasi. Terus bi ziyadatin niyatil khuruji minas sholati, dengan menambahkan niat keluar daripada sholat itu dianggap sebagai salah satu rukun langan sembahyang, sehingga 17 ino tambahna sekeq, yaitu niat sugul langan sembahyang jari 18, ya engko na paranang rukun no 18. Nah, terus. Nah, ka Abi Syuja'in, seperti pendapat langan Abi Syuja' Ahmad bin Husain Al-Isbihani, leq dalam kitab Ghoyatut Taqrib atau leq dalam kitab Fathul Qorib Mujib. Jadi ibu-ibu siq jari santri leq masa datuq, taoqna soran kitab Ghoyatut Taqrib, deh. Nah, leq dalam kitab Ghoyatut Taqrib ja sebutangna rukun sembahyang sino 18. Karena araq sopoq rukun tambahangna isiq Abu Syuja' Ahmad bin Husain Al-Isbihani sino, yaitu niyatul khuruji minas sholati. Niat ta sugul langan sembahyang. No, menurut ulama ini julaq ite berniat sugul langan sembahyang no waktu ente sisa salam. Nah, niat ta sugul langan sembahyang sino termasuk rukun menurut ulama ini. Beruq rukun no 17, pendapat pertama, romboqna sekeq jari 18. Ya, engko na 18 singkatna. Wassahihu, dan yang paling sahih, annaha ay annan niyatal khuruji minas sholati, sesungguhna menurut pendapat siq sahih, engkatna niat sugul langan sembahyang sino adalah sunnatun, hukuminna sunat. Ino menurut pendapat siq sahih. Ketimaq ngenang rukun menurut Imam Abu Syuja' Ahmad bin Husain Al-Isbihani sino, laguq menurut pendapat siq sahih, ia termasuk sunat langan sembahyang. Engkatna. Ino mun ta milih meta pendapat siq kuat. No. Wa adduha ba'duhum, dan bilangan daripada salat menurut sebagian ulama yang lain. Kadzalika aidan, begitu pula juga seperti pendapat daripada Abu Syuja'. Lakin, akan tetapi, la bima dzakara, akan tetapi tidak disebutkan tentang masalah niat sugul langan sembahyang sini sebagai rukun. Bal, akan tetapi, bi ziyadatil muwalati, tambahanna adalah mualat. Jadi araq sebagian ulama dah ngenang rukun sembahyang no 19. No, di samping ditambahkan niat keluar daripada salat, araq dah tambahanna sekeq, yaitu mualat. Apa arti mualat? Mualat no artinya berturut-turut, bareng berkesinambungan. Apa arti berkesinambungan? Ndeqna kanggo terlalu jarak, pelo jarak jauh, jarak antara rukun siq sekeq bareng rukun siq lain. Ino aran mualat. Harusna bedeketan jarakna. Sengaq mun jauq jarakna antara rukun si sekeq bareng rukun si lain, petuq ya rukun ino. Petuqna rukun ino minaq rukun no jari seda, sah, batallah sembahyang ta. Contohna mbe? Le dalam sembahyang sino rukun araq dua modelna. Nah, jadi le sembahyang ina araq dua model rukunna, sai aranna rukun towil, rukun panjang. Dua aranna rukun qasir, rukun pendek. Nah, selapuq rukun fi'li, singkoq naraq istilah rukun panjang det rukun pendek sine le rukun fi'li. Le rukun qauli bareng le rukun qalbi jan ndeq naraq istilah rukun panjang dait rukun pendek. Singkoq naraq istilah rukun panjang bareng rukun pendek ino hanya le rukun fi'li. Pira lueq rukun fi'li? Pira lueq rukun fi'li? Enem. Araq ngenang pitu, agu tiang bait enem. Enem. Mbe si enem? Sai berdiri betul. Dua, ruku. Telu, i'tidal. Empat, sujud. Lima, duduk di antara dua sujud. Enem, petokolan tahiyat akhir. Enem. Nah, le antara si enem ine, ya taaranin aran rukun fi'li. Le rukun fi'li sine araq istilah rukun panjang, araq istilah rukun pendek. Rukun pendek le dalam rukun fi'li atau rukun pendek le dalam sembahyang sino araq dua. Sai i'tidal, dua tokol le antara dua sujud. Artina apa ine? Mun ta i'tidal, ndeq kanggo belo siq ta i'tidal, amaq. Muna lebih langan baca, muna pada i'tidal te isiq bacaan doa kunut selain le sembahyang subuh, batal sembahyang te. Misal apa? Misalnya ita i'tidal sembahyang zohor, "Sami'allahu liman hamidah." Lueq bacanda doa, "Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ard wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du ahlus sana'i wal majdi ahaqqu ma qalal 'abdu wa kulluna laka 'abdun hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih." Malik sambung dah si doa-doa lain sampai pada ukuran belo doanta si i'tidal isiq bacaan doa kunut no batal sembahyang no. Angkan waktunta si i'tidal cukup tembaca "Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih." Cukup wah ino. Ketimaq ndeq tulak baca, nah dah ndeq ngumbe-ngumbe. Sengaq bacaan doa waktunta siq pada i'tidal sino termasuk haiat. Apa arti haiat? Haiat sino artina sunat si apabila tatinggalang ya ndeqna minaq sembahyang tabatal, ndeq tulak gin gentiq ya siq sujud sahwi, barang ndeq tulak gin nulakin ya. Jari ndeqna ngumbe-ngumbe. Nonde, angkan dah lupaq-lupaq ida misalna baca doa i'tidal, "Sami'allahu liman hamidah." Tedoq ida ndeq langsung ruku, ndeq dalam baca apa-apa, sah sembahyang no. Sengaq baca doa setelah i'tidal sino hukumna sunat haiat. Pira lueq haiat dalam sembahyang? Oh, ini le santri-santri pira lueq haiat le dalam sembahyang? 15. No. Ngapalna si kanak-kanak nih, sengaq bilang Kemis ajar tiang yang khusus ngapal perdoain. Senengka sampai tipaq sifat 20 tama le dalam kalimah Allah wah tama. Jadi khusus bilang Kemis sino mulai langan istinja, istinja pada syariat, rukun istinja, perdu istinja, hukum istinja, sampai taek. Nah, sampai sembahyang wah selesai. No, si makruhang wudu, rukun wudu, si batalang wudu, si nyebapang mandi bue. Nah, ndeh, nah, le bilang Kemis sino biasa, le kelem Kemis, ento gantianna ngapalang perdu ain. Nah, mun ta ngadu kitab beci, lueq haiat le dalam sembahyang sino araq 15. No, mun ta ngadu kitab Fathul Qorib paranna. Nah, kan misal mun ta ngadu kitab si lain, ini tiang badaq wawasan doang deh. Ndaq ada bingung bareh tiang simpulangnya. Duh, ngeno sin jalasang tau Ustaz, no ndeq tebi. Ita ja inaq kangkung, inaq misalna. Ah, ndeq ngumbe-ngumbe, akeq na luas wawasanna kenan tiang. Nah, ndeh. Nah, Engko mun tengadu kitab, sekadar kitab Fathul Qorib atau kitab Matan Ghoyatut Taqrib, haiat ino araq 15 sebutang. Mun tengadu kitab Taqriratus Sadidah arana kaji ke si kanak itu, jumlah haiat lem sembahyang 32. Mun tengadu kitab I'anatut Talibin arana kajina masih kanak itu, itu sekitar 60 lebih lueq haiat ko, ndih. Nah, cuma laun bertahap-tahap tebadaq, ndih. Si 15 julu tetaoq akeq naraq jari aturan te taoq kita ngadok diri te leq dalem sembahyang. Nah, baca doa i'tidal sino termasuk, i'tidal sine termasuk rukun pendek. Engkan ndaq na belo lalu isiq tembaca doa itu, ya. Kecuali mun tembaca doa kunut. Nah, entah doa kunut subuh, kunut witir, atau kunut nazilah. Nah, sengaq kunut ino araq telu. Kunut ino tebagi telu. Sai aranna kunut subuh. Dua aranna kunut witir. Telu aranna kunut nazilah. Mbe aran kunut subuh? Si bilang subuh taba baca. Mbe aran kunut witir? Bilang witir leq bulan Ramadan tabaca, ya. Leq bulan puasa tanggal 16 sampai tanggal terakhir. Tono engko tasunat baca kunut witir. Kemudian mbe aran kunut nazilah, ini aja piran-piran tabaca na dengan sebab mun araq penyebabna seperti araq musibah, araq bala, araq perang, maka ketimaq leq zohor tabaca ya kanggo, leq magrib tabaca ya kanggo, leq isya tabaca ya kanggo. Ya, tergantung langan imam si bengke ita berjamaah. Ini telu. Coba ulang, pira lueq kunut? Sai. Dua. Telu. Nah, kunut nazilah. Si kedua, untuk rukun pendek sino tokol leq antara dua, nah, leq tene leq tokol leq antara dua sujud ni ndeq kanggo belo. Ngumbe ongkon ukuran belona, andai kata tokol leq antara dua sujud ino pada belona isiq da tokol waktu nda baca tahiyat awal, batal sembahyang te. Cukup tembaca, "Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni," paling kurang. Atau araq tembaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Bahkan araq tambahang si Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu batas paling panjang. Lebih langan ino, apalagi ne pada pelo petokol, tokol leq antara dua sujud te, mangkun ita tokol tahiyat awal, batal sembahyang te mun ndeq naraq hajat. Kan cukup tembaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Jari wah ino. Ndih. Nah, jari ino aran rukun pendek. Jari dua rukun pendek gawe te leq dalam sembah. Leq dua rukun sempendek no ndeq kanggo meloangna, kecuali naraq hajat atau araq sebabna. Ulang, pira lueq rukun pendek leq dalam sembahyang? Saiqna i'tidal. Maka tulang. Dua, tokol leq antara dua. Ulang. Pira lueq rukun pendek leq dalam sembahyang? Saiqna duana duduk di antara dua sujud. No, ingetang ini. Araq keinget dah. No, maksud tiang ke ndaq ngosong-ngosong uli. Oh, ini bemutek ah. Nah, no kan minimal ino. Ibu-ibu ja girang na longgar pikiranna. Jadi girang longgar beru uli sugulna langan lawang no mbeh tipaqna pendengaranna. Ndih. Ulang. Pira lueq rukun pendek leq dalam sembahyang? Saiqna, duana, no, minimal ino dah je uleq kah. No, ndih. Nah, terus. Kama fis sittina. Nah, ulama si muni atau si berpendapat bahwa rukun sembahyang sino 19 adalah ulama pengarang kitab Syarah Sittin aranna. Nah, Syarah Sittin ini kitab laeq nama. ya, Syarah Sittin, ini kitab laeq. Itu mengatakan jumlah rukun sembahyang no 19 inengkatna. Oh, ini sok da taoq-taoq maksud tiang. Embeke kan bingung te si ustaz no karena sok da taoq-taoq nengka tesimpulang. Nah, terus. No, wal mu'tamadu, dan pendapat yang dipegang, mu'tamad itu artinya pendapat yang dipegang, pegang. Terus, annaha, bahwasanya rukun salat itu syurutil rukuni. Jadi menurut pendapat si kuat janana engkatna adalah bahwasana mualat ino ndeq termasuk rukun lang sembahyang, tapi syarat langan rukun engkatna. Ndeqna termasuk rukun lang sembahyang, tapi syarat langan rukun. Terus endingnya terakhir. Terus, nah, jadi kesimpulannya, le dalam pendapat si lain mengatakan rukun si paling kuat pendapatna mengenai tentang masalah jumlah rukun itu adalah le dalam kitab Al-Minhaj, aranna. Le dalam kitab Al-Minhaj. Al-Minhaj ini kitab gundul masih makunine, ndeqna bede baris. Kitab gundul si takarang isiq Syekh Zakaria Al-Ansari aranna. Nah, syarahna aranna kitab Fathul Wahhab aranna. Oh, enten baca-baca kitab ini. Nanti sang araq patayat-patayat maksud tiang tene entah mahadah ke apa. Nah, kena sekediq taoq ya. Nah, jadi syarah langan Al-Minhaj ini aranna kitab Fathul Wahhab yang ditulis juga oleh Syekh Zakaria Al-Ansari. Syarahna ino malik aranna kitab Hasyiah Bujairimi. Le tebal kitabna ulaq ite monggoqna. Kitab no mengatakan bahwa pendapat yang paling mu'tamad mengenai tentang masalah jumlah rukun itu adalah pendapat yang mengatakan rukun salat itu 13. No, ini kesimpulannya. Le antara sekian banyak perbedaan-perbedaan pendapat ulama si berkaitan tentang masalah jumlah rukun sembahyang sino, si pertama ngone araq ngenang pitu o, araq kedua araq ngenang balu o, si ketelu araq ngenang siwa o, bahkan araq 15, araq 14 dah ina. Lagun si paling kuat pendapatna adalah dalam kitab Al-Minhaj karangan Syekh Zakaria Al-Ansari mengatakan rukun salat yang paling kuat itu adalah 13. Yang kona simpulang. Jadi maksud tiang angke da yakin tentang masalah rukun si 13 ini. Lun sebutang ida ada rukun, ne kitabna 13, 17 le rukun, goyang ida ndeq da tau alasanna. Terus embe si kuat rukun 13. Nah, le dalam rukun 13 ini tumakninah sine, engkatna coba dibaca. Tumakninah sine bukan merupakan bagian daripada rukun, tapi dia merupakan apa, dia merupakan syarat daripada ruku, syarat daripada empat rukun yang mengikuti empat rukun. Dia merupakan syarat rukun, syarat daripada empat rukun, yaitu rukun ketika ruku, i'tidal, sujud, dan duduk di antara dua sujud. Ini tetap harus tetumakninah karena yang melekat engkatna tumakninah no le empat rukun sine. Sehingga yang melekat sehingga tidak dikatakan sebagai rukun yang kona total rukun araq 13. Yang kona badaq tegusi gurun, telaik pira rukun sembahyang karena 13. 13 no mbe langanna dateng, araq langanna dateng 17, datengna 18, datengna 19, datengna 20 sekeq, datengna 15, datengna 14, turunnya sampai 13. Ini asal muasal rukun 13. Ino secara pekih. Lagun lainnya bareh muna secara ilmu usuluddin. Mbe langan dateng rukun si 13 ini, sai datengna langan amante, dua dateng langan inante, teluna datengna langan Allah entangan laun. Lagun ino ilmu usul, usul kok nai nonde. Ini tengah ngaji pekih julu ini. Terus, terus, pen. Ya, terus. Nih, tentang rangkat membaca kitab nih. Langsung. Nah, karena kan sebelum tama le tono, pira lueq rukun sembahyang si paling kuat? 13. No, pendapat-pendapat ulama araq ngenang pitu o, araq ngenang siwa o, araq ngenang balu o, bahkan araq 20 sekeq, araq 14, araq 15. Nah, coba ke wah mbe syair rukun sembahyang, coba. Syairne ndeqne paedahne. Nah, coba dengerang angkat santrine. Coba santriwati mbe syair rukun 13. No. Empat Fatihah, lima ruku, enam i'tidal, pitu sujud, balu duduk antara dua sujud, siwa duduk tahiyat akhir, tahiyat akhir. 10 tahiyat, solas solawat, 12 salam, 13 tertib, 14 tumakninah. Ino rukun 14. Nah, apal ide no? Ndide kangkung, ndide apal. Sehingga ia tegawe ini leq dalam sembahyang. No, ndih. Nah, ulang, pira lueq rukun sembahyang menurut pendapat siq kuat? Mbe siq 13 sai? Dua, telu, empat, lima, enem, pitu, balu, siwa, 10, 11, 12, tertib. Nah, 13 tertib. Nah, 13. Rukun 13 bagi jadi pira? Saiqna? Qalbi, apa arti qalbi? Pira mauqna? Sai? Dua. Dua. Rukun apa? Rukun qauli. Apa arti qauli? Pira mauqna? Sai? Dua. Telu. Empat. Lima. No. Ibu-ibu araq nene ngongok-ngongok ya. Nah, karena kan tiang ring tiang penende. Nah, sang tesuruh ide ngongok-ngongok yang nonde. Nah, rukun 13 bagi telu. Sai qalbi. Qalbi sino artina ate. Rukun si tama leq ate sino araq dua. Sai niat, dua tertib. Si kedua taranin rukun qauli. Qauli sino artina ucapan. Ucapan sine pogoyan apa? Todok. Rukun si tama leq ucapan sino araq sai lapat takbiratul, dua bacaan Fatih, telu bacaan tahiyat akhir, empat bacaan solawat tahiyat akhir, lima salam pertama. Ndaq ngenang salam kanan. Salam pertama. Yang ngumbe engko ndeq tulak ngenang salam kanan, karena salam kanan ini ndeqne rukun. Si jari rukun itu salam pertama. Artinya apa? Andai kata ada salam pertama andang kiri, sah sembahyang te lagun makruh. Oh. Sementara ngengak kanan, ngengak kiri, sunat hai. Mbe rukunna? Ucapan salam no rukunna. Andai kata ida sakit blong pedam galang misalna, ndeq da kawa ngengak kanan, ndeq da kawa ngengak kiri, tene-tene andang da, ndeq arang geluit blong da, ndeq arang geluit otak da, "Assalamualaikum warahmatullah." Ngentut ida, begerepesan kan tut da, det, misal tut da, maka sah wah sembahyang no. Terus ulaq kita salam kiri, mun tawah ngentut salam kanan, ndeq ulaq salam kiri. Cukup wah, sengaq mun tagin salam kiri malik, berarti ita nganggep ita masih leq dalam sembahyang. Ndeq, mun tawah ngentut leq salam kanan ino, ndeq tulak salam kiri. Kan sengaq mun tagin salam kiri, berarti ita nganggep diri ita masih leq dalam sembahyang. Mun tanggep diriq te masih dalem sembahyang, batal sembahyang te. Sengaq wah ngentut iteng beruq. Ngeno. Jadi ngengaq kanan, ngengaq kiri no ndeqne rukun. Tapi sunat haiat. Laguq ndeqne sebutang ne leq kitab Fathul Qorib ino. Nah, ngengaq ino no. Maka si jari rukun adalah salam pertama. Nah, salam pertama. Laguq caran ta salam sino, mohon maaf ibu-ibu. Caran ta salam ino, pengengaq tandang kanan atau pengengaq tandang kiri sino, ukuran batas maksimal pengengaq ta sino, nerate isiq toaq ta. Kanggo kene kurang langan toaq, kanggo. Kanggo kene lebih langan toaq, ndaq. Sengaq ngumbe, mirik dadan dalun langan andang kiblat. Muna mirik dadan ta langan andang kiblat, batal sembahyang no. Karena si wajib ngandang kiblat, ndeqne muka tapi dada. Andai kata ne muka wajib ngandang kiblat, bebatal sembahyang ta waktu ta ngengaq kanan. Angkan si wajib ngandang andang kiblat, dadan ta. Jadi waktu ta salam ngumbe siq ta, "Assalamualaikum." Misalna mende mele nutukangna sampai nebueq salam leq kanan kanggo masih atau misalna tutukang mim no leq julu, "Assalamualaikum warahmatullah," kanggo masih. Nah, nebueq salam, "Assalamualaikum warahmatullah," kanggo. Nah, cuma caran ta ngengaq ino ndaq sampai mendok mudi, sampai itu andingna dadan ta, nah ino nyuruqna batal sembahyang. Deh, no misalna tene nante ya salam, "Assalamualaikum," ulaq ya mendok batur leq mudi, sampai itu anding dadana, nah ini batal sembahyang. Deh, naka ndaq gaweq ya malik ino, mun de andai kata de gaweq ya, cukup "Assalamualaikum." Nah, cukup. Jadi sangkep te sejajar isiq toaq te. Nah, deh. Nah, terus pen. Nah, si terakhir rukun fi'li. Rukun fi'li sino, arpa arti fi'li? Pegoean anggota. Lueqna araq pira? Enem. Ini kan teminaqna jari 13 ini. Ini kan teminaqna jari 13. Mun kan mun de pinaq jari pituq jam 14 jarina. Nah, ini teminaqna jari telu, lueqna araq enem. Saiqna berdiri betul. Duana ruku. Teluna i'ti, empatna limana duduk di antara dua, enemna petokolan tahiyat akhir. No, qalbi dua, qauli lima, telu tambah dua, pitu. Fi'li enem, pitu tambah enem, nengka mun de pinaq ya pitu, fi'li no pira jarina? No, urungnya jari rukun 13. Yang kok tangan-tangan no, baru ini kan jelasang te ya, bahwa tuma'ninah sino engkatna menurut pendapat si kuat, ia bukan termasuk rukun, tapi tetap dia wajib ada di empat rukun. No. Ya, engkok na piaq jari 13. No, mun sekeq tedengar engkat pendapat, kenante ino dang si araq pendapat, padahal araq pendapat lain. Ini langan te metene. Nah, ikan lueq pendapat, leq mazhab lain luana badaq dita, ndeq, sai ini mazhabna, mazhab Syafi'i. Cuma ulama no ya beda-beda pendapatna. Lagun ketimaqna beda-beda pendapatna si paling kuat, rukun 13. Nah, jadi penjelasan tentang masalah berdiri ne. Berdiri betul. Si aran berdiri betul sino, na mangkun huruf alif no pembuteng teh. Huruf alif lapat Allah. Na persis pada. Ilagun ita bongkok, misal. Ita bongkok, ita toaq, wah, ndeq bau si mangkun alif no si tembuteng. Si kenana mangkun alif sino, ndaq da nyandar, ndaq da betelek kaeng, ndaq na mejor na enda kecuali dalam keadaan uzur. Nah, kan misalna ibu-ibu girana sembahyang atau bersap leq deket tembok, ake nemolah nyandar. Ngumbe hukum sembahyangna nyandar, sah sembahyangna lagun makruh. No. Sah lagun, terus araq dah ibu-ibu ndeqna mele kekurangan gaya. Bilang jelo na girang betelek kaeng. Maka-maka berdiri betul betelek kaeng ya, batal ke sembahyang te, sah lagun makruh. Sengaq besedakap pengganti, gentina sedakapna si betelek kaeng, sedakap sino hukumna sunat, naka mun da genti si betelek kaeng, makruh hukum sembahyang te. Araq dah ibu-ibu, ye jadi mantan model. Toaq-toaq jere jadi model. Ngumbeang kuna bemejor naina sebeketo sekeq. Sekeq tegaq, itu aning mejor sekeq. Ngumbe hukum sembahyangna, muna uzur, karena ya sakit naina ndeqna ngumbe-ngumbe. Tapi muna sekedar begaya, jadi ya begaya no karena ya ketagihan jadi model laeq, hukumna makruh. Nah, maka siaran berdiri betul sino, betul-betul nembutang mangkan huruf alif no pembutang, pembutang ta. Mbe dah kesempurnaanna, ndeq ta kanggo ngengaq julu mudi, kiri kanan, atas, harus ta fokus penggitaq matanta arahang tipaq pesujudanta. Bahkan ulama mengatakan, hatta ta sembahyang leq dalam keadaan gelap gulita, ukuran ndeq tenggitaq idung te. Nah, hatta ta sembahyang leq gelap gulita, bareng ta sembahyang leq julun Ka'bah. Kan gitaq-gitaq Ka'bah ini kan pahala kan? Laguq ketimaq ta sembahyang leq julun Ka'bah, tetap disunatkan melihat tempat sujud. Entah ne peteng, entah ta sembahyang leq julun Ka'bah, tetap sunat ta padang gitaq pesujudan. Jadi ndeq kanggo ndongaq sembahyang. Ndeq kanggo andang julu. Apalagi mendok kiri kanan, ndeq kanggo. Tetap harus gitaq pesujudan te. Maino aranna syarat berdiri betul. Syarat berdiri betul ini sebutangna dalam kitab Taqriratus Sadidah aranna. Sebutangna araq telu. Sai lurus, ndeq naraq betelekaing, ndeq naraq gin aparan nyandar, ndeq naraq gin mejor naina, tapi mangkun huruf alif. Yang kedua, mengarahkan pandangan kepada tempat sujud. Si ketelu, hadir hati kepada Allah. Ini syarat berdiri betul. No, jadi ndaq nama model-model langkun ta waktu ta sembahyang. Nah, neka ngoneq rukun qalbi dua, rukun qauli lima, telu, dua tambah lima, nah, rukun fi'li enem, pitu tambah enem, telu, no, ya, kok na 13. Bare tambahang da tuma'ninah 14 sejarina. Laguq ndeq na ngumbe-ngumbe kah tengah da tambahang na sok da taoq, ino aran rukun 13. Mbe-mbe tekadu memang kanggo da, cuma mbe si paling kuat, si biasa tekadu, ake ndaq tekeliru, neh, rukun 13 si paling kuat. Terus. Terus, Penny. Langsung. Nah, neka ini terakhir wah pembahasan tadi. Ini jam 5 lebih. Sili itu nayuni lun. Nah, jadi apa angkatna? Wa syaraitus sholati qabla dukhulin fiha. Ini pada para kitab gundul dang ini. Syarat sembahyang sendeq teman tama le dalam sembahyang, beru ino rukun, neka syarat. Apa beda rukun bareng syarat? Bedana muna rukun le dalam sembahyang taoqna, muna syarat le luar sembahyang taoqna. Apa persamaanna? Engkoq na pada, engkoq persamaan antara rukun bareng syarat sino, ya pada-pada ngesahang ibadah, terutama ngesahang sembah. Cukup rukun kurang syarat batal. Cukup syarat kurang rukun batal. Ndaraq syarat, ndaraq rukun, apalagi sangat batal. Mun tamilina sah, nah cukup syarat, cukup rukun, sah. Nah, cuma tempat perbedaan antara syarat bareng rukun, muna syarat le luar sembahyang, sendeq teman sembahyang taoqna. Muna rukun le dalam sembahyang taoqna. Yang kok na bahasa hayang ya, bahasa hayang ya isi ulama no ngenang wa syaraitus sholati qabla dukhulin fiha. Syarat sembahyang sendeq teman tama le sembahyang sino angkatna khamsatu asya'a, araq lima. Ya ta'aranin aran syarat sah sembah no. Jadi ilmu sembahyang ino, ilmu sembahyang sino meliputi beberapa hal. Jadi mun ta ketoanin ida, mbe no aran ilmu sembahyang? Ibekan ndeq tetaoq ya. Nah, misal lengkat dah. Ilmu sembahyang sino meliputi beberapa hal. Si pertama, tetaoq syarat sembahyang. Syarat sembahyang sino dua. Sai syarat wajib sembahyang, dua syarat sah sembahyang. Syarat wajib sembahyang menurut kitab Hasyiah Bajuri araq telu. Sai Islam, dua balig, telu berakal. Kemudian syarat sah sembahyang araq lima, mengkun kat bacana baru lima tambah telu balu. Berarti syarat sembahyang sino balu. Nah, si balu ini bagi dua, telu ya syarat wajib, lima ya syarat sah. Maka bagian ilmu sembahyang si pertama adalah tetaoq syarat-syarat sembahyang. Si kedua, ilmu sembahyang ino tetaoq rukun-rukun sembahyang. Pira rukun sembahyang, Bro? 13. Oh, ndeq telu, oh, 13. Si ketelu, tetaoq hal-hal si makruhang sembahyang. Jadi, mun tengadu kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad aranna, si makruhang sembahyang sino araq 21. Mun leq dalam kitab si baca si La Neli no, lueqna araq 20 si makruhang sembahyang. Tiang bocorang salah sopoqna adalah wam. Tao aran wam? Nguap. Jadi ngantok dong wam, inde ngeno. Mun ndeq da tutup mulut te, hukumna makruh. Jadi ndaraq balaq ite nguam, ndeq tesengaja dah nguam. Nah, mun te nguam leq dalam sembahyang, tutup ya ngadu umaq kiri ndeq umaq kanan. Jadi carante, umaq kiri kadu nutupna, akeqna ilang kemakruhan nguam leq dalam sembahyang ino. Nggih. Akeqna ilang kemakruhan nguam leq dalam sembahyang sino. Mbe dah makruh leq dalam sembahyang, da bolak-balikang umanda waktu nda salam. Contoh, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warah-," keneq-keneq do umanda. Makruh ini bolak-balik nih. Lain kenana si laeq si mami te, almarhum mami, itu buka tutup ino lain kenana ino, ilmu usul kena ino. Ndeq ne buka uma, ndeq ne nutup ine. Nah, ine mun leq dalem pekih, makruh hukumna tembolak-balikang umante ine. Araq hadisna dua, di dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ine perlu tehindari. Ine juluq tiang badaq si makruh deh. Ine kena ibu-ibu, tehna dateng, apa waktu Isya, le, tiba noam. Hah? Tiba noam. Mun ndeq noam, mohon maaf, mun ndeq moam, todokna girang-girang tombong noam. Ngentut no maksud tiang. No. Ngentut ino ya wam tombong te ino kan. Nah, ino pertama ngoam, kedua bolak-balikang uma. Mbe dah si termasuk si makruhang sembahyang sino besedakep uma kanan leq bawaq, uma kiri leq atas, kebalik. Nah, uma kanan leq bawaq, uma kiri leq atas. Makruh. Nah, ino si ketelu, ilmu sembahyang tetaoq hal-hal si makruhang sembahyang. Si keempat, ilmu sembahyang no tetaoq hal-hal si batalang sembahyang. Si batalang sembahyang sino pira lueqna? Coba santriwati, pira lueq si batalang sembahyang? Pira? 11, no. 11 si batalang sembahyang. Balun tekaji ke? Ndih, sok da taoq ino, empat ilmu sembahyang. No, si kelima, tetaoq sunat-sunat sembahyang. Sunat leq dalem sembahyang no araq dua. Sai haiat, dua ab'ad. Ine kenana ilmu sembahyang. No. Pira lueqna? Lima. Pira? Nah. Pira lueq kenana ilmu sembahyang? Sai tetaoq syarat-syarat sembah, dua tetaoq rukun-rukun sembah, telu tetaoq si makruhang sembah, empat tetaoq si batalang sembah, lima tetaoq si sunat leq dalem sembah. Ih, bemuna lima ini tetaoq ba, insya Allah sejari sembahyang no. Bekaring tepereke atente. No, karing atente tepereke ake ndaq nang gelindung gelanyat waktu ente si sembahyang. Kah, bino baju lu. Ini jam 5 lebih wah ini. Ndih, ah? Isi liq ne tanah Yuni lun. Muna suwe-suwe. Oh ya, sunat haiat si 15 sino, si pertama adalah, si pertama sino membaca tawajuh kabirang. Si kedua, membaca ta'uz. Mbe aran ta'uz? A'udzubillahi minasyaitonir. Si ketelu, tasir leq sembahyang si sir, tajahar leq sembahyang si, apa arti sir? Beci ongkat imam no baca Fatihah leq rokaat pertama bareng rokaat kedua. Piran ino? Zohor, asar. Apa arti jahar? Beli ongkat imam no baca Fatihah bareng surot leq rokaat pertama, rokaat kedua. Pira nino? Maghrib, Isya, Subuh. Pira wah? Telu. Kemudian si keempat, hayat leq sembahyang sino membaca amin setelah tembaca Fatihah. Si kelima sino tembaca surah setelah tembaca Fatihah. Si keenam sino tu apa, si keenam sino baca takbir intiqal waktu ruku. Apa kata Allahu Akbar? Ente kan ruku kan? Ino aran takbir intiqal. Pira wah? Pitu. Baluq sino baca tasbih leq dalam ruku. Apa bacaan tasbih ta? Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Ino si langan hadis. Nah, wa bihamdihi tambahan langan ulama. Sehingga yang kok tebaca subhana rabbil azimi wa bihamdihi berarti item bait langan hadis, bait langan ulama. No, ulama no bait langan Quran, berarti Quran hadis kadun tino. Ngeno. Kemudian si kesiwaq sino adalah membaca tasmi'. Apa arti tasmi'? Sami'allahu liman. Kan ini ketiman da tinggalang, ndeqne batal sembahyang. Misalnya kelupaan ida, langsung uras ida tanpa nda baca sami'allahu liman hamid, ndeqne batal. Karena ya hayat. Pira wah? Siwaq. 10 sino baca doa i'tidal. Rabbana walakal hamdu sunnah. Kemudian 11 itu nokolang, si ke-11 sino tasbih sujud. Si ke-12 sino bacaan duduk di antara dua, kemudian si ke-13 ino nokolang umante leq pukangte. Oh, ini lueq ini kadang-kadang ite gaweqne. Ngumbe carante nokolang umante leq pukangte, ne sejajar pucuk gerigi umante bareng pucuk keketutte. Jadi ndaq pegel keketut no, bareng ndaq nengene lalo. Jadi mohon maaf no, ne sejajar ujung-ujung jari umante bareng keketutte. Sengaq leq dalam kitab sebutang nih ya, leq dalam kitab Tanbihul Ghafilin aran karangan Abu Laits As-Samarqandi, eraq dengan si juluan umane siq keketutne, timpasne umane. Nah, ngeno ke bahasane. Si juluan keketutne siq umane, ba, keketutne ne eraqne timpas. Nde, maka harusne sejajar. Nde, harusne sejajar. Kemudian si ke-13 ino, selapuq gerigi umante ino harusne renggang. Ndaqne beregem kecuali telunjuk uma kanan beregem, kecuali tangan uma kanan bareng telunjuk umante. Telunjuk uma ini ndeqne kanggo beregem. Nah, letene piran tenekang umante waktu ntah tahiyat pada lapat illallah. Ini sekediq pendapat deh. Nah, pendapatne kang araq muna menurut Imam Hanafi, nih mazhab Hanafi nih. Muna menurut mazhab Hanafi, piran nekang uma pada lapat asyhadu alla ila. Tonong katna asyhadu alla ila. Turun malik. No, illallah no tu turun menurut mazhab Hana. Muna menurut mazhab Hambali, lapat setiap araq lapat Allah taek kumana. Misalnya setiap araq lapat Allah sepanjang tahiyat, asyhadu alla ilaha illallah. Nah, taek turun malik. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Araq lapat Allah taek ngenodang leq dalam mazhab Hambali ya dan. Terus ita apa kata kadu? Mazhab Syafi'i. Ngumbe cara mazhab Syafi'i, leq lapat illallah no engko tatekang umante bareng arahang matante gitaq telunjukte. Ini menurut hadis langan Abdullah, ya, hadis langan Ibnu Zubair. Nabi katna yusyiru biha wala yusyiru bis sababati wala isyaratu basaruha. Jadi Nabi ntang katna mengisyaratkan dengan telunjuknya dan pandangan matanya tidak pernah luput dari telunjuknya. Ini kan beru ngoneq gitaq tang kok tepesujudante kan? Nah, waktu ente asyhadu an la ilaha illallah. Nah, tetep dah. Terus dang kita piran teturunang umanta muna leq dalam kitab Taqriratus Sadidah, engko teturunang umanta setelahna selesai tahiyat akhir, sendeq teman salam. Tetep dang nunjuk sampai fil alami innaka hamidum majid, misalnya sa ino bacanda, atau Allahummaghfir li ma qaddamtu selesai. Nah, ketika dengan salam, beruqna turun. Ngeno caranta sa, apa, nelunjuk. Kemudian ngumbe caranta nelunjuk, umano na beregem. Mohon maaf, ndaq ngene. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini tetep umanda renggang, kemudian uma-uman telunjuk dang taek, ndeq ngene cara Nabi sebutang leq dalam hadis, leq dalam kitab Bulughul Maram, Nabi ente muna nunjuk engkatna selapuq umana genggemna kecuali telunjuk uma kanan. Jadi ndeq ngene asyhadu an la ilaha illallah. Mangkun raangan tado. Ya. Jadi regem umano. Nah, regem umano mesaq-mesaq telunjuk si apa arana, si butang. Nah, kemudian si keempat olas sino adalah tawarruk bareng iftirash. Empat olas 15 tawarruk bareng iftirash. Apa arti tawarruk? Tawarruk sine kelakuan tokol tahiyat akhir. Iftirash ino keta kelakuan tokol leq sekalian tokol. Ndeqna hanya leq tahiyat awal, leq tokol leq antara dua sujud pun iftirash ita. Nah, apa aran iftirash? Si aran iftirash ino kelakuanna nae kiri tetokolin isiq tombong te, nae kanan buteng. Ino aran iftirash. Tawarruk ngumbe angkun petokolanna, ba tombong te nokolin lante no. Nae kanan buteng, nae kiri selodokang leq nae kanan. Iftirash bareng tawarruk ini termasuk hay'at, ndeqna rukun. Maksud tiang, engko jelasang nina, andai kata dudu iftirash caranda leq tahiyat akhir, batal atau sah sembahyang te? Sah. Ite ndeq tetao dudu tawarruk, ndeq tetao dudu iftirash, kanggo ke tetupang sila, kanggo mun ndeqna mampu, ndeq temampu tokol dudu iftirash bareng dudu tawarruk. Mbeno jari rukun petokolan tahiyat akhir. Kelakuan tokol sino sunat. Pira lueq kelakuan tokol? Dua. Sai iftirash, dua tawarruk. No, iftirash ino mangkun ita tokol tahiyat awal, tawarruk ino mangkun ita tokol tahiyat, yang jelas tetokol kah leq tahiyat akhir ini ino si jari rukun. Total jumlahna jarina 15. Ino jawabanna. Apa malik? Araq? Araq ke? Oh iya. Oh. Oh, ndeq. Lekaq ketok kete jenana kekah ida. Ukuranna taek nyur tao ida dah. Ah, ndeq. Tiang jelasang, araq leq dalam hadis sebutangna dalam kitab I'anatut Thalibin, apa angkatna? Kanggo ta tokol sembahyang ketimaq ta mampu buteng. Kanggo ta jelinting sembahyang atau tindoq sembahyang ketimaq ta mampu tokol. Mun ta tokol sembahyang setengah langan buteng ino pahalanta. Mun ta jelinting sembahyang setengah langan tokol ino sembahyang ta. Tapi hadis ini jelasang dalam kitab I'anah, leq sembahyang sunat untuk nemengkadu. Sementara leq sembahyang perdu ndeq ta kanggo tokol mun ta mampu berdiri. Sengaq berdiri sino rukun. Mun da tokol sembahyang waktu sembahyang perdu sementara taek nyiur je berari ketok ketik mampu ida, bebatal sembahyangna. Ndeq, batal ini tuan. Ndeq, jadi mun ta mampu ukuranna berari taek nyiur, engko ta tokol si ta sembahyang padahal ita kekah misalna. Oh, batal sembahyang ta. Kecuali sembahyang sunat kanggo ta tokol. Ketimaq ta mampu berdiri. Nah, leq sembahyang sunat ini pengecualian araq hadisna. Ndeq. Sembahyang sunat kanggo ta tokol, laguq mele sembahyang wajib dan ndaraq tawaran mun ta mampu berdiri. Mun ndeq ta mampu je bapa boleh buat beta tokol so ngeno. Ndeq. Nah, jadi ibu-ibu mun araq ngeno modelne ini sembahyang, la ilah, aduh ngeder je hebatne. Misalne ngeder hebatne laguq maka-maka sembahyang jenine toto, ndene tembutang misalne. Nah, ini batal sembahyang te tokol mun te mampu berdiri apabila leq sembahyang perdu. Meno. Araq malik? Oh ya. Oh. Iya. Iya. Oh. Iya. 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 Baik. Jadi tentang masalah ini sembahyang musafir aran. Ya. Tapi siq te aran musafir ino ndeqne sembarangan te paranang diriq te musafir. Lo nani Masbagik ide paranang de diriq musafir. Mataram paranang de musafir. Ya mande? Siq aran musafir no bede aturan ketentuan. Nah, ketentuannya 16 parsakh. 16 parsakh. Ino leq dalam kitab. Mun te konversi ya atau mun te rekeng nengka sekitar 86 kilo perjalanan. Ya, umpama tene misalnya tene lah sampai Bali. Tene sampai Bali. Nah, leq tene kan, tene sampai Bali, ini andai kata bareh te sembahyang itu, bueq waktune. Te sembahyang ite, ndeqne man dateng waktu, maka araq aranne rukhsah. Apa arti rukhsah? Keringanan. Kanggo te jamak bareng te kasar sembahyang no. Apa arti jamak? Te ngumpulang dua waktu jari sai atau lebih langan sai, lebih langan dua waktu, tapi siq biasa langan dua waktu. Misalnya, Zohor de berangkat tipaq Bali, sembahyang Zohor ide juluq, bah, ukur-ukuran, ukur dan ndeq daging bau sampai Bali setelah asar. Maka gaweq Zohor asar no leq ite. De, gaweq Zohor asar no leq ite, leq ite. Ino aranne jamak. Waktu asar te gaweq leq Zohor, aranne jamak takdim. Waktu Zohor te gaweq leq asar, aranne jamak takhir. Nde. Jadi awek da waktune memudi, jamak takhir aranne, awek da waktune bejulu, jamak takdim aranne. Nah, kanggo ino. Terus siq empat rokaat, empat rokaat waktune seperti Zohor, Asar, Isya, kanggo teringkesne jari dua rokaat. Misal makun beruq daging naning Bali, bezohor gaweq de dua rokaat, salam-salam, bareh malik gaweq asar no dua rokaat, salam-salam, kanggo. Ino carante ngadok diriq te leq dalam perjalanan. Kemudian ngumbe carante sembahyang leq dalam kendaraan, pada carante waktute sembahyang tokol. Kecuali mun te sembahyang leq atas montor atau leq atas kapal. Ini, mun apa, leq atas pesawat, you know. Mun leq atas kapal ja mungkin mau bau ite gin sujud segalane. Nengka masalahne sembahyang leq atas montor, te gin sujud no, ie otak te ndeqne bau semaiq isiq. Nah, ngeno kan? Nah, maka carante tokol sino, carante sembahyang sino, waktute siq sujud sino ketimaq ndeq naraq ukuranne, ketimaq ndeq naraq engko te sujud, tapi ne lebih rendah otak te langan tombong te siq tokol. Karena ino syarat sujud. Syarat sujud no siq pitu. Pertama, ayyasjuda ala sab'ati a'dha'in, hendaklah sujud dengan menggunakan tujuh, no, tene berat tene. Mbe tujuh anggota sujud, sai jabhah, beburan. Dua lampak umaq, telu lampak umaq ki, empat keketut ka, lima keketut ki, enem gerigiq nae kanan, pitu gerigiq nae ki, wajib sujud selapuqne. Ilagun ite sembahyang leq bangket ine. Nengka sembahyang ite ngadu paku atau gegedeng. Gedeng no ya guru. Ite sembahyang, oh, milu yang deket gedeng no. Kirang no ke? Oh. Ih, nengka engko te bengumbe carante ngadok diriq te, apakah te tiup-tiup ngeno? Nah, jari carante mun gegedeng milu atau kertas milu deket leq beburan te waktute sembahyang, usap ie. Sediq ie. Sengaq naraq dang kejanggel, naraq kejanggel antara buburanta bareng tempat pesujudanta ino ndeqne sah. Kecuali, mohon maaf, ini leq kajian pekih rinci, muna dengan mama ketimaqne sugul buluna sekediq, tene. Nah, setimaq sugul sekediq buluna, tetep sah sujudne. Sok na sujud sebagian langan anggota sujudne, sebagian langan buburanne. Tapi muna dengan nina sugul buluna sampai tene, jangan kata nagin sujud, ndeq nagin sujudin orang batal sembahyang. Sengaq buluna sino aurat. No, bahaya ini, Ibu. Kan becipuq, nah bagus becipuq. Nah, carante ino harus na lebih rendah tombongte sekediq dait otakte. Sujud. Nah. Rukuq jaba ukuranne na pada ukuran rendah otakte bareng bongkorte. Mangkun ite noloq papan sekeq dengan no. Ndih. Nah, jadi pada wah carante sembahyang mangkun ite tokol. Ngeno. Tapi leq tene dah penting dah, mohon maaf ini. Kita ziarah makam, ziarah mandi, girang tekelewatan waktu. Ini penting hormat waktu. Misal, mohon maaf ini ibu-ibu, kemantenan. Ya, kemantenan. Tene jelasang leq kitab no. Kemantenan. Dingari kemantenan misal. Dingari kemantenan, jeraq na kemantenan ndeqne langsung mandi. Langsung tindoq, lolos petindoq dah. Subuh lolos, ukuranne karing 10 menit nebueq waktu engkoq dauras. Ukuranne, ukuranne ne, karing 10 menit nagin bueq waktu subuh no koq dauras. Nengka perin dagin mandi, gerin wudu, berin sabun, balentar jelo no, misalne. Maka leq tene ngumbe carante, leq tene katne sekalipun ndeq teman ngangkat hadas, no, ngangkat hadas beleq, sembahyang wah laguq cuci anu no. Nah, cuci kemaluante. Besoq kemaluan no ke bahasa kasar. Besoq kemaluanne engkoq sembahyang da, sembahyang wah laguq wajib, wajaba i'adatuha, wajib teulangin alias qada ya. Li hurmatil waqti, ingkatne kitab leq dalem kitab Fathul Qorib ini, dengan tujuan te sekedar ngormatin, coba, ini te gin perintah gin mandi raus, ini malilis, perintah gin mandi raus, ba, bueq sewaktu no. Maka kanggo tebesoq kemaluante, engkoq sembahyang, ketimaq masih deket hadas no ite, ndeqne masalah, laguq wajib, tetep wajib teulangin sembahyangte sino. Terus apa gawe sembahyang si gawete dalam keadaan berhadas sino? Li hurmatil waqti, sekedar tekadu ngormatin, no, ino masih mekadu ini leq dalem ziarah makam no, nyo. Nah, laguq tetune nama. Jadi ndaq ada demen-demenan ngadune. Maksud tiang no, aduh, kan bengene ite solusi Ustaz no. Ndeq sebutangne kitabne halaman berapa, Pen? Halaman pira, berapa? Itu halamannya itu di atas itu, di situ tempatnya. Nah, halaman 13 engkoq dalam kitab Fathul Qorib nyebutang ini. Halaman 13, oh, masih araq kitabne, ulama teturut cang, ketimaq tekemantenan sampai lolos, ndeqne umbe-umbe engkat dah. Ndeqne kanggo. Maksudne ndeq kanggo no, hanya leq sekali no dang lun man de ngadune. Ndeq de kanggo man ngadune. Jari, ini leq dalam keadaan darurat sengaqne ini. Lun ulangin de, tetep ulangin de, masih ndeq masalah kan de. Ndeqne kanggo, ini dalam keadaan darurat doang. Lun ndaq kedemenan-kedemenan lo ini ibu-ibu. Aduh, ibu-ibu. Deh, kah. Sampai itu deh. Nah, oke. Oh, ya becat ini jam no lekaq. Ya, ya becat bagus kah. Siliqne ite na Yuni lun diterani. Oke, sampai ite wah jelo deh. Nah, mudah-mudahan apa si toaq kaji bermanfaat, dit mudah-mudahan apa si tekaji niki teicanin Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ta pada akhirin, silaq ta pada nunas pela Fatihah. Si pertama tipaq gurunte, si wah pada bimbing ite, si wah pada ngajar ite, baik si masih hidup ataupun si wah meninggal dunia. Lahumul Fatihah. Si kedua tipaq semeton jarinte si wah julung bilin ite, ngoneq teleponne tiang Amaroni. Jadi tengendeng tulung. Endengang pahala Fatihah Inaq Roni leq jemaah muslimat no ongkatna sambil nangis. Nah, jadi asik tenggitan deh. Kata pada berhadiah Fatihah, nunas pahala Fatihah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahadiahang khususon untuk almarhumah Inaq Roni. Mudah-mudahan teicanin tempat yang lapang dalam kuburna, tampuni segala macam dosa, khilafan dan kealfaanna. Dait mudah-mudahan telipat gandayang amal kebaikan serta ibadahna siq Allah Ta'ala. Lahal Fatihah. Siq terakhir, tipaq selapuq semeton jarinta, anak bija jarin inaq amaqta, seninaq semamaqta, siq lalo merantau minta rezeki, baik tipaq luar negeri ataupun dalam negeri, mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, mudah-mudahan teluasang rezekina, tamurahang rezekina siq Allah Ta'ala, dait mudah-mudahan na tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Silaq tepada akhirin isiq doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.